Reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwe mudukurikira muri mu bice bitandukanye, haba abari mu Rwanda, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari muri Uganda na Tanzania ndetse n'ahandi hirya no hino ku isi hatandukanye. Tubahe ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Reka twongere twihute cyane tunyarukire muri Kongo, maze kuri ubu muri Kongo imirwano karundura, intambara, igitero simusiga. M23 yongeye gushoza igitero simusiga kuri FARDC. Ni urugamba rukomeye rero M23 yongeye kugaba mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse nabo bafatanyije guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Ni intambara karundura, ni intambara rubombo, n'amasasa ateye ubwoba. Imiriro irimo iraka mu bice bya Walikare. M23 iri gukubita ahababaza igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Muri FARDC imiborogo ni yose, bari guhunga bavuze nduru ko M23 ibamereye nabi. M23 nayo yarakaye, iri kubarasaho amasasu y'urufaya, aho ndetse ingabo za leta ya Kongo FARDC zatangiye guhunga zirukanka zihunga ibitero zagabweho n'uyu mutwe wa M23. Mu yandi makuru kandi ntabwo turi buze kuyababwira ku ya M23 gusa, kuko no mu mujyi wa Goma byongeye gucika bikadogera. Muri Goma rero kuri ubu ngubu abaturage bongeye kugaragaza umuco uteye ubwoba, aho ndetse kuri ubu ngubu barimo kuvugwaho ku buryo bwo kuryana, cyangwa se barimo kuryana muri Kongo, aho abantu bari kuribwa ku manywa y'Ihango. Reka rero tubahe ikaze mu makuru ku buryo burambuye. Twongeye guhera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, duhere ku mirwano irimo gusakiranya M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Ni urugamba rukomeye cyane. M23 yongeye gushoza ku gisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse irimo no gukubita ahababaza igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Muri FARDC ni imiborogo gusa rero, uko M23 irimo kubagenda inyuma ibakubita umugenda, ibarasaho amasasu karundura. Imiriro yatse, imyambi ni imyambi, amaraso ni amaraso, imivu yatemye rwose. Muri M23 barakaye kurasa kuri FARDC. Ni amakuru rero agenda agaragara hirya no hino hatandukanye, aho umutwe wa M23 ku cyumweru wigaruriye ku nshuro ya mbere uduce two muri teritwari ya Walikare, nk'uko amakuru nyine agaragara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeza kugenda abigarukaho. Uyu mutwe rero amakuru washyize ahagaragara avuga ko waraye wigaruriye uduce twa Kishari na Karembe, ndetse ngo ko n'ingabo zawo zari mu birometero bibarirwa mu 8 hafi ya kandi gace ka Karonge nako ngo gaherereye muri Walikare. Kwigarurira rero turiya duce byakurikiye imirwano yo ku cyumweru yiriwe isakiranya M23 n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu bemeje rero amakuru y'ifatwa rya turiya duce harimo depite mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Mishiki, wavuze ko kuba M23 ngo yigaruriye turiya duce ari ingenzi ngo kuri yo, ngo bijyanye no kuba byayiharurira amayira yo kwinjira muri mu ntara za Chopo muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Miyema. Akavuga ko no mu bindi bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bizarangira M23 ihafashe. Depite Juvenal Munobo we yavuze ko ahamagarira Wazalendo mu nteko. Depite Juvenal Munoba we wahoze ahagarariye Walikare mu nteko ishinga amategeko, we yavuze ko ari gusaba FARDC gutiza amaboko akomeye Wazalendo mu rwego ngo rwo gukomeza ngo kuhashya uriye mutwe wa M23. Munobo kandi yanagaragaje ko kuba M23 yinjiye muri turiya duce dutandukanye twa teritwari ya Walikare dusanzwe ndetse dukungahaye ku mabuye y'agaciro, biteje ibyago by'uko bishobora ngo gukomeza gutiza umurindi uriya mutwe wa M23 kugaba ibindi bitero simusiga. Walikare ibaye teritwari ya gatanu M23 yinjiyemo kuva mu myaka igera kuri 5 ishize, ubwo yuburaga imirwano n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Uyu mutwe usanzwe ugenzura ibice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko muri teritwari ya Rucuru, Masisi, Nyiragongo ndetse na Rubero. Reka rero dusoreze amakuru
n'ubundi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho rero abasore batatu bakekwaho kwiba bafashwe n'abaturage ndetse bacana umuriro barabatwika, ibihazi ngo birangira bibariye, ndetse n'ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bukaba ntacyo bwigeze ubivugaho. Ibi byabaye rero kuwa gatandatu tariki ya 10 Ukwakira 2024 ahitwa Mabanga mu mujyi wa Goma muri Kivu y'Amajyaruguru. Abariye abo bantu bavuga ko babafashe bagiye kwiba ndetse ngo barasa n'umuturage. Iki gikorwa rero ngo cyahuruje imbaga ubwo abasore bafatwaga ngo ubwo aba basore nyine bafatwaga bagashyirwa mu mapine y'imodoka ngo bakabatwika, ubundi nyuma bamwe bagatangira kurya inyama zabo. N'amakuru rero ateye ubwoba kumva umuntu arya mugenzi we cyangwa se ikiremwa muntu gifata mugenzi wacyo kikamurya, ni ibintu biteye ubwoba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa umwe mu baryaga ku nyama z'abo bantu yumvikanaga avuga ko ngo ari buze kubarisha ikwanga, ndetse ngo bagenzi be nabo ngo bari barimo gufata nyine kuri izi nyama, ndetse ngo bakifata amashusho bayifataga amashusho barimo bararya kuri izi nyama. Mu mujyi wa Goma ubujura bumaze gufata indi ntera, kimwe n'ubuyobozi bushinjwa kutagira icyo ngo bukora kuri birimo birabera muri ibi bice bitandukanye, ndetse ngo bigatuma buri wese akora icyo yishakiye. Hari kandi biravuga ko hari ababona ko kurya abantu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari umuco ngo bituruka ku muco wo kudahana, ndetse ngo n'amagambo abiburwango n'ingaruka z'intambara zimaze igihe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byose rero byaje gutuma abantu cyangwa se abaturage ba Kongo bisa naho bihebye cyangwa se bahebye ubuzima bwabo. Muri Kongo birasanzwe ko abakekwaho ubujura bagirirwa nabi, ndetse rimwe na rimwe bagakatirwa. Gusa kurya abantu byo ntibyari bisanzwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuri ubu biri gufatwa nk'ibintu bishyashya. Hari hashize igihe havugwa ibikorwa byo kurya abantu ariko bavuga Ikinyarwanda, barimo Kapiteni Gisore. Muri aba rero bavugwa bariwe harimo Kapiteni Gisore Karongo Rukatura, ndetse na Faustin Ntayoberwa, ndetse na Majoro Joseph Kaminzobe n'abandi batandukanye. Reka rero mbashimire kandi mwe mwarimo dukurikiye mu makuru n'ibiganiro tubagezeho 5 kuri 5 aho muherereye hirya no hino hatandukanye. Tubibutsa gukanda subscribe cyangwa sabone bitewe n'ururimi mukoresha, maze mukazajya muba abambere kubona amakuru n'ibiganiro tubagezaho 5 kuri 5. Mwe rero mutabanye natwe, reka mwe mwese mutatangiranye natwe mu makuru, reka tugaruke tubibutse zimwe mu ngingo amakuru yacu yari yibanzeho. Twababwiye ko M23 yongeye kugaba igitero simusiga ku ngabo za FARDC, ndetse M23 biza kurangira ikubise icuro igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, ndetse biza no kurangira yigaruriye utundi duce dutandukanye muri teritwari ya Walikare. Mu yandi makuru kandi twababwiye ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu mujyi wa Goma, hari amakuru yerekana ko cyangwa se hari inkuru zidasanzwe cyangwa se ziteye ubwoba, aho abaturage bongeye kugaragaza umuco udasanzwe wo kurya bagenzi wabo cyangwa se wo kurya abantu, nk'uko byagaragaye nyine mubwo bafataga abariya abajura. Rero mwari mudukurikiye mu makuru n'ibiganiro tubagezeho 5 kuri 5. Reka tubashimire, twabagezagaho amakuru n'ibiganiro, kandi umuyoboro wacu ubagezaho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye, aho by'umwihariko twibanda ku makuru barimo baravugwa mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko tugaruka ku ngingo zigendanye n'umutekano ndetse na politike, ariko tukibanda by'umwihariko ku makuru abarimo baravugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari. Kuri wowe rero wari udukurikiye, waba wari uherereye mu Rwanda, muri Kongo, muri Uganda, Tanzania, muri Brazzaville, aho ndavuga muri Congo Brazzaville, ndetse n'abari hirya no hino ku isi, nk'abari mu bihugu by'Uburayi nka za
mu bihugu by'Uburayi ndetse na za Amerika. Mwese rero n'abari muri za Australia no handi hirya no hino ku isi hatandukanye turabashimiye, nimukomeze kugira impagarike n'ubugingo gusa mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezeho 5 kuri 5. Ni ku muyoboro wacu wa YouTube muyasanga, tuyabagezaho uko abagenda atugeraho 5 kuri 5. Reka mbashimire rero mwe mwese mwari mudukurikiye, nimukomeze kugira impagarike n'ubugingo, amakuru yacu yo nakagaruka.